Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Wakatatũ wa matukũ 26 mweinĩ wa 11 mwakanĩ wa 2025, nĩnaũkethya na naũthokya tũmanyĩthye nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 7. Twĩamba kwĩtya wekeo nũndũ wa kũselesya na ndatĩka isu ilĩ. Ũũ nĩ vilingi wa maũvoo na nĩnaũthokya. Twambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana mawalany'o onthe ma kwĩyũmbanĩsya ũnyuvany'o mũnini wa kĩvĩla kya ũMCA wodinĩ ya Mũmbũnĩ ya ĩũlũ Ũkamba wa Masakũ nĩmaminĩte kũthela. Ũũ nĩ kwĩatĩanĩa na ovisaa mũnene wa nzama ya ũnyuvani na mĩvaka IEBC, ũla ũũngamĩe maũndũ ma ũnyuvani Ũkamba wa Masakũ, Mwandu Alex Kimani, ũla wasya ituo sya kũkũna kura wodinĩ ya Mũmbũnĩ ya ĩũlũ nĩ 25, vala namo akũni ma kura wodinĩ ĩĩ nĩ 13,778. Wĩtano yumwa kwĩ ene nthĩ ma Mũmbũnĩ kwĩkĩĩthya mũuo na kwĩyumĩlya kwa wingĩ ũsakũaninĩ ũla ũvanĩĩwe kwambĩĩw'a masaa ma kwakya mwendonĩ wa saa 12 na kũthela saa 11 wĩoo. Polling station. So zina package yangu. So now from here, what is going to happen? We are going to unpack them and pack them. Vaa nthĩnĩ wa tallying center, Mumbuni Girls School, vaa nĩvo results syĩkwĩsa kwĩtha syĩ declared, na oyu twamina kũthasya yĩla ĩsandũkũ yĩthaa ĩkuĩte ballot papers, nĩ kenda twĩkĩe presiding officers nthĩnĩ wa masandũkũ moo, wĩse kwĩthĩa nĩmathi ituonĩ sya ũkũnĩthya kula. Vava twĩ na ituo 25, na twĩ na akũni ma kula 13,778, 13,778. Na nĩngũkũlya andũ ala meyĩandĩkĩthĩtye kana mũndũ ũla e registanĩ ũnĩ eyumĩlye akũne kula asakũe MCA wa Mumbuni North County Assembly Ward. Kĩndũ kyonthe kĩ sawa, nĩtwĩyũmbanĩtye, twĩ na material ila twĩtaa non-strategic, isu nĩ ila mataa, tũlamu, vaasya, na twĩ na strategic, isu nĩ ballot papers ila mwamina kũ witness tũivingũa oyuyu. So, kĩla kĩndũ kĩ ready. Candidate wa by-election, no inyie mũndũ mũka vaa, na kĩla ĩtonya ũkũlya andũ ma Mumbuni North maikew'e ũtuluũnĩ, mamũke kwakya tene, moke makũne kula, nĩtwa confirm kĩla kĩndũ kĩ sawa. Kwoou, menje na mũuo na maimanya kula sya ũnĩ nĩsyo syũ determine mũtongoi ũla tũkwete vaa Mumbuni North. Nĩ among candidate ala methĩwa maisakũa mũthenya wa ũnĩ, na nĩasya nĩtwooka vaa Mumbuni Girls, na nĩtwa witness opening ya our ballot papers, na tweethĩa they were very safe, na tũyasya mũthenya wa ũnĩ kĩla mũndũ aumĩle kwa wingĩ nĩ kana tũsakũe mũtongoi, na Ngai akatũathima. Ũmũnthĩ nĩtwooka ũkũsĩĩa kũvingũa kwa ĩsandũkũ yĩla yĩkuĩte ballots, na nĩtwathibitisha kana yoka yĩ sawa na kĩla content yonthe ĩla ĩkwendeka yĩ nthĩnĩ. Kwoou twĩkwatya ũsakũani wa ũnĩ wĩtha wĩ mũseo, na Ngai nũkũtũtongoesya. Amwaitũ kaũntĩnĩ ya Makueni, Mwandu Rose Museo, wa kaũntĩ ya Masakũ Joyce Kamene Kasimbi, na wa Kitui nĩmaendeea na kũkosoa ũneeni wa President William Ruto wa kana ateti ma ngalĩko ya ũlei mayĩ na kĩlĩko kya ũndũ wa kũendeesya nthĩ ya Kenya. Maiweta kĩu nĩ kĩvũthya kwa atongoi asu na aatĩĩi moo. Maineena kavindanĩ ka kyathĩ kya kũthangaasya amwaitũ kwa kũmanenga matangi ma kĩw'ũ na kyeki sya mbesa kwa ikundi syĩ kĩvathũkany'o, ambunge asu ma Ũkamba nĩmaweta President William Ruto nũemetwe nĩ kwĩanĩsya mawatho make, kĩndũ kĩla maweta ena vwia wa kũsindwa nĩ ngalĩko ya ũlei ungu wa ũtongoi wa mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka. Halo? Oye! Tuendelee ama Wiper! Wiper! Wa, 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 wa. Rais Ruto, naomba, alifanya vibaya kusema kwamba tumeongezwa na tumeongozwa na watu ambao hawana akili. Jamani, kuna mtu aliye na akili kama Kalonzo? kupatanisha nchi ya Sudan kweli? Hana akili akaenda Somalia kupatanisha hiyo nchi? Hana akili akawa vice president? Hana akili akaweza kuwa kiongozi ambaye amesimama na kuangalia Kenya jinsi ilivyo, akaweka tamaa yake nyuma, akaweza kumsaidia marehemu Raila Odinga ili tukaweze kupata ushindi? Mtu wa kutukana kiongozi wenu na kutukana hata wewe. Kwa maana hakuna mbuzi iweze kuongoza ng'ombe. Mbuzi huongoza mbuzi, si ndio? Akiita huyo mjinga, atakiri sio wajinga. Akija hapa kutuomba kura, tutakataa ama tutakataa? Tutakataa ama tutakataa? Wangapi watapatia Kalonzo kura? Respect is two-way traffic. Heshimu mbaĩ ya Akamba, heshimu kiongozi wetu, His Excellency Kalonzo wa Musyoka, nĩ kenda ti kũheshimu ta ndongoi yitũ vaa Kenya. Waema kũu nĩ kũũthũka. Nenga andũ onthe ndaĩa, eka ũmilwa nĩ ũtongoi. Ũtongoi nũmilaa mũndũ ũkethĩa eneena ũndũ ũkwenda na eneena ta mũmile, naitũ twĩ aseo, twĩ patient, na Akamba tũi maũndũ maingĩ. Ĩndĩ ĩla wenda ũtũkinya kĩsaa, na wenda ũtwony'a kĩvũthya, things will not be the same again. Tuheshimiane, na hapo hakuna tafadhali. His Excellency Kalonzo wa Musyoka anengwa ndaĩa na ũsu nĩwe kĩvoko kya Ruto. Nũndũ twasya kana harambee! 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 Na sisi tumezunguka hii Kenya mzima. Tumeenda Malindi, tumeenda Turkana, tumeenda hata hiyo Singoi, na kila mahali wanasema ya kwamba Kalonzo Musyoka ndiye the sixth president of the Republic of Kenya. Nzama ya kũkitana na ũlũsani, EACC, nĩyaweta kana nĩvikĩte na kũtũngĩĩwa isio sya itheka vamwe na myako ya silikalĩ ya kĩmasa kya silingi bilioni 1.3 kwa kĩlungu kya myaka 3, malĩ ĩla ĩkũetwa ĩnosetwe nĩ imwe sya itonga. CEO wa nzama ĩĩ ya EACC, Abdi Mohamud, aineena kauntinĩ ya Mombasa kavindanĩ kala mevikĩte isionĩ ila ivikĩte na kũtũngĩĩwa kĩvo kĩtheka kya eka 6 na kĩla nĩ kya kĩmasa kya mbee wa silingi milioni 500 na kĩ vakuvĩ na Buxton, na kĩla yu kĩkwĩthĩwa kĩtũmĩka kwaka nyũmba sya thooa mũnini. Isio ila ingĩ ivikĩte na kũtũngĩwa kauntinĩ ya Mombasa nĩ vamwe na kĩtheka kya kĩwanza kya ndeke kya Moi International Airport, nyũmba sya Kenya Railways na itheka ingĩ sya silikalĩ. So this property where we are standing right now is about 6 acres, and in the year 2024, which was last year, the Ethics and Anti-Corruption Commission got orders for the recovery of this property. The property at the moment is valued at about 500 million Kenya shillings, and we recovered it after a court process. And right now, as you can see, it will be used for the construction of affordable housing, which now will benefit very many Kenyan families. And this is not the first property that we recovered and handed over to the government for construction of the low-cost housing. The first one is the one you know in Nairobi, the Mukuru program project, which most of you may have seen, either been there or have seen in the media. That property was also recovered by the commission and handed over to the government for the development of low-cost housing. The properties that have so far been recovered in the last 3 years are worth over 1.3 billion Kenya shillings. And these are properties for various public institutions. Some were for the county government, which were having staff houses. Others are for Kenya Railways, Moi International Airport, and some are road reserves. So in total, for the past 3 years, around 1.3 billion Kenya shillings. As you are aware, there were properties which were recovered a while back ago, like some houses in Kizingo, and we had properties which were recovered which were over 2 billion Kenya shillings. Aĩmi kaũntĩnĩ ya Kitui nĩmakũnũie mũnyao ĩtina wa mbua kũselewa na mĩmea yoo mĩũndanĩ kwambĩĩa kũma. Felistas Kithua, mũĩmi ũmwe kuma Kitui, easya kana nĩmaĩtye mũĩkĩĩo wa kũketha ona kĩndũ mbuanĩ ĩĩ, valilikana kana mbua ĩĩ ya nthwa nĩyo yĩthaa wĩkwatyo kũĩa mĩũkamba vala yĩthĩĩtwe yĩlea kua kwa kĩlungu kya myaka ĩtatũ yu. Minista mũvĩanĩ wa nĩma Mbaye Kĩmwele nĩwathuthya aĩmi kũkumbatĩlya ũĩmi wa kĩũmũnthĩ, aiweta mbua nĩsenzĩtye ũndũ ĩnaua vau mbeenĩ na kũmena kũvanda mĩmea ĩla yũmĩĩsyaa mũnyao. Tulipanda kwa mashamba yetu, lakini mvua ikakosekana, mbegu zikamea zingine, zingine hazikumea, na zile zilimea zimekauka. Tunangojea tuone kama Mungu atatusaidia, mvua inyeshe. Ikinyesha, tupande tena, lakini kwa vile tunaona siku hizi, vile ninaona siku zimeenda sana, sijui, tujui kama tutapanda ama hatutapanda, na chakula ya wanyama wetu. Kama hapa kwa familia yangu, ukulima ndio tunategemea. Hii ndio ile inakuwa kubwa na ndio tunavuna sana ikinyesha, kwa sababu ile ingine ya mwezi wa 4 inakuwa fupi, hata ingawa ikinyesha vizuri tunavunanga. Na unajua hii mvua, kuna mbegu tunapanda zinachukua two seasons. Kwa hivyo hii ndio tunategemea sana. Ng'ombe sio ati zitakuwa na shida, hata wakati huu ziko na shida. Na mvua ikikosekana kabisa, zitaathirika kwa sababu kama tukiangalia saa hii, hakuna mahali ni nyasi imemea, hata hakuna kitu wanakula, hata ukiwapeleka. Baadhi ni wale wako na chakula kwa granaries. Sasa hawa ndio wako na hiyo chakula. Unajua sasa kwa vile haiko sana, inapimiwa, na ng'ombe sio kitu ya kupimiwa. Ambaye anahitaji kukula, apimiwi. Nataka kuambia wakulima wa Kitui, vile nilivyowaambia hapo awali, kuwa mvua ambayo tunaitarajia sana, hii itakuwa ya kutosha, itakuwa kidogo, itakuwa poorly distributed, na itakuwa ya kutosha ya kupanda mimea ambayo inahitaji mvua mingi kama mahindi. Na mimi nataka kuambia mwangalie mimea ambayo inahitaji mvua kidogo, kama vile ndengu, cowpeas, pigeon peas ambazo ni mbaazi, vitu zingine kama mawele, sorghum, millet, hizo ndio tutaweza kufanya vizuri huku kwetu. Na ikiwa mvua bado itaendelea kuwa ndogo, kuna ile tunaita climate smart agriculture, ukulima thabiti ama ukulima unaopenda mambo ya mazingira. Tunaweza angalia pia ukulima wa nyuki, tuangalie as alternative farming, ukulima wa mbuzi, ukulima wa kuku na ukulima wa kunyunyizia mimea maji, irrigated agriculture, kwa sababu mvua yetu niliita erratic and unreliable rainfall. Na sisi kama county government tunaendelea kufunza wakulima jinsi ya ukulima wa kisasa, na pia tunahimiza wakulima wetu waingie katika zile zinaitwa cooperatives ambazo zitaweza kuwa ni training ama any benefit from the government mtapata kupitia hizi vikundi. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethĩtye na maũvoo angĩ ala tũkũmbanĩsye nthĩnĩ wa mesa itũ ya maũvoo. Kuma ĩvinda ya kwambatya kĩvevelo kyaambatwa nĩ mũtongoi Kĩsoi Mũnyao, myaka ya nakuu, ĩvinda yĩngĩ ya mbaĩ ya kwambatya kĩvevelo tũthi nginya ũsumbĩnĩ nĩvikie. Andũ ma Mumbuni North ĩla yĩ Ũkamba wa Masaku, oyu kwa wasya ũmwe nĩmawetie kana kura sya kĩvĩla kya MCA Mumbuni North menenge Anthony Kisoi. Yes, Anthony Kisoi wa kyama kya Wiper. Nĩngũkũlya andũ maitũ kwa ndaĩa Mumbuni North, kĩvĩla kĩu Wiper Patriotic Front ĩkaema ũkyosa. Yu ona Gachagua na Natembeya na Matiang'i na aũme ala angĩ masya yu Kalonzo ĩkwe ĩmwe kĩvĩla kya ward na wenda ũtw'ĩka president wa Kenya. Kura kwa Anthony Kĩsoi nĩ kura ya kũnenga mbaĩ ya Mũkamba ndaĩa na kwonany'a mbaĩ ya Mũkamba ĩana kwa ĩana yĩ ungu wa Kalonzo wa Musyoka, mũtongoi waitũ wa kyama kya Wiper, na Akamba onthe nĩmeyũmbanĩtye kwosa ũsumbĩ. Mbaĩ yitũ, andũ ma Mũkamba, andũ ma Mumbuni North, mũsakũe mũndũ ũkũelewa kĩla Kenya ĩendee, na mũndũ ũtonya support syana sitũ, na tũũngame katĩkatĩ nũndũ wa asyai maitũ. Kura kwa Anthony Kĩsoi wa Wiper nĩ kura kwa mbaĩ ya Mũkamba. Mbaitũ, kamwene ketawa kaketeka, na kaa nĩ kaitũ. Tũnenge mwana witũ Kĩsoi. Nũndũ nye ũyũ, matambya ala wĩ namo ma ũsemba vaa Mumbuni, we nwasemba na ũndili vaa, ndisemba na ũndili vaa. Na namũtũma, ona ngamwĩta ngamũtũma mala 10. We no anoe. Anthony Kĩsoi, mũyũmbe ũla ũkĩte MCA Mumbuni North kwa kyama kya Wiper, Wiper Patriotic Front, Komboa Kenya. Zuku, home of quality entertainment with reliable internet and affordable satellite TV across the country. For 2999, get your satellite TV, dish and decoder with strong signal. Enjoy crystal clear channels, kids shows, sports, local dramas, Nollywood, Nat Geo and more for 450 per month. Edition ya katatũ ya Gavana Wavinya Ndeti Cup Football Tournament tieno. Watu wangu wa Machakos, are you ready for Governor Wavinya Cup? Kuma matukũ 20 ma mwei wa 9, twendete nginya grand final ĩla ĩkethĩwa matukũ 13 mwei wa December. Na nĩ kuma ward level, mũsindi ndasema na silingi 20,000, first runners up akathi na silingi 10,000. Lilikana nĩ aũme kana nĩ imwana o ũndũ ũmwe na eĩtu. Nthĩnĩ wa sub county level, mũsindi ndasema na silingi 200,000, first runners up silingi 100,000, na ĩndĩ nthĩnĩ wa grand final, wina kana mũsindi aseme na silingi milioni 1, first runners up silingi 500,000, second runners up silingi 200,000, ũndũ ũmwe na third runners up silingi 100,000. Tupatane uwanjani as we cheer our teams and nurture talent. Amũika na ala mendete mũvĩla, tũisisya inengo syoo, o ĩngĩ tũkavanda mĩtĩ, na o ĩngĩ twĩthĩwa na ĩvuso ya mental health sessions. Gavana Wavinya Ndeti Cup third edition, tuimarishe mazingira, tucheze ball. Nĩnaũthokya ĩngĩ twendee na kũmanyĩthya tũisonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana koti mũnene wa Masakũ mũthenyanĩ wa ũnĩ wĩkwatĩwa kumya ũtw'ĩo wa kĩhistoria ũla ũtonya kũamũa ũndũ mbeũ sya tene syaĩle ũtũmĩwa vaa nthĩ ya Kenya, kĩndũ kĩla kĩendee kũete ĩvyũvĩ katĩ wa amwe ma aĩmi na aseũvya ma mĩao. Kĩtumi nĩ kana kĩtumi kya thĩna ũsu nĩ mwĩao wa mbeũ ya mĩvaĩ ya mĩmea ya mwaka wa 2012 ũla wavĩtũkĩthisw'e mwaka wa 2016 na kũmenda aĩmi kũtũmĩa mbeũ ila ivĩtũkĩthĩtw'e kana certified seeds nĩ kana kwongelanga ũsyaĩthya wa lĩu mwingĩ vaa nthĩ ya Kenya. Aĩmi anini yu measya kana mwĩao ũũ nũmasiĩte kũvĩndũany'a, kũvoyana na kũta mbeũ sya tene ila methĩĩtwe maitũmĩa myaka mingĩ. Amwe ma aĩmi ma kaũntĩ ya Masakũ kavindanĩ ka ũneenany'a wa kĩmbaĩ wa kũneenanĩsya ũvĩndũku wa mĩthanga measya kana mbeũ ii ivĩtũkĩthĩtw'e nĩ sya mbesa mbingĩ na vena vinya kũkwatĩkana, maikũlya koti kũmetĩkĩlya kũendeea na kũtũmĩa mbeũ sya tene. Mayĩelesya kana mbeũ ii sya tene syĩ na vinya wa kũũmĩĩsya ũalyũku wa nzeve. Indigenous seeds spells food security. So it is my hope that we will be the farmers, the small scale farmers, ama the holders of the indigenous seeds will be given the rights to sell them and share them and actually multiply them in their farms. Yeah. What happens? I think we should have a movement which can petition again for the ruling, because if it is an offense, you cannot continue committing an offense. If it is actually by constitution, it's an offense to sell ama share, you know, you cannot always, ignorance is not a defense. Because once you are gotten, you are taken to court, you say, "This is what the law says." So you cannot say, "I didn't know." Yeah. So it is my wish and my prayer that the orphaned seeds, ama the indigenous seeds, ama the small scale farmers are given the rights, ama breeders' rights to their indigenous seed. Na more so in the use of indigenous seeds, which are adaptable to the local climate, which are resistant to pests, and which are also adaptable to rain patterns of the area. We have been told ama introduced to different technologies which can actually make us be a bit of food sufficient ama food security in this area, which is actually food insecurity is very common. So we have the technology of ZIPIT, which can actually use minimum water, which can actually, we can harvest quite good yield in a very small space of land, ama in a small space of your farm. We are also introduced the technology of seed beddings. We know that African countries are negatively impacted by climate change, although contributing very little. And seed is part of our climate adaptation, particularly indigenous seeds. And today we were having a conversation around, it was a community dialogue on climate change and food sovereignty. And our focus is very much linked to the upcoming judgment next week on seed that's going to happen at the Machakos courts. And this is very important because without